Awas, awas. Ora. Rapat, rapat. Ongko. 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 Bora, Bora. Bora. Yongki, Yongki. Yongki. Samping bola, samping bola. Dua, dua, Bang, dua, Bang. Oh, iya, iya. Setengah jam. Let. Berani, jangan ditekan, berani main ya, berani. Kalau ini bola buang keluar aja kalau ini, kalau ini. Ayo, Ladi, main, masih ada. Persita ganti pemain, nomor punggung 16 keluar. Masuk nomor punggung 24, Dedi Utomo. Tambah waktu 2 menit.